Vakar diena yra praeitis. Niekada negalvojau apie vakar dieną. Vienintelė svarbi yra ši diena. Pradėkite šią dieną su patogiausiu skutimosi, kurį suteikia GILLETTE Fusion. Penki peiliukai išdėstyti arčiau vienas kito, kad skutimasis būtų ypač patogus ir vienas peiliukas ypatingo tikslumo reikalaujančiams vietoms. Vakardiena ir vēsture. Es nekad nedomāju par vakardienu. Vienīgā diena, kas ir svarīga, tā ir šodiena. Sāc šodienu ar GILLETTE Fusion. Visgludāko un ērtāko skūšanos. Pieci asmeņi novietoti tuvu kopā lielākam komfortam un īpašs asmens precizitātei grūti sasniedzamam vietām. Eilne un minevik. Ma ei mõtle kunagi eilse peale. Ainult üks päev loeb ja see päev on täna. Alusta tänast päeva GILLETTE kõige mugavama raseerimisega. GILLETTE Fusion. Viis tihedamalt koos asetsevad tera suurema mugavuse tagamiseks ning täpsustera keerulisemate kohtade jaoks. Вчерашний день – это уже история. Я никогда не думаю о вчерашнем дне. Единственный день, который важен для меня – это сегодня. Начни этот день с самым комфортным бритьем от GILLETTE Fusion. Пять лезвий, расположенных близко друг к другу для большего комфорта. И аккуратный триммер для сложных участков. Лучше для мужчины нет.